Dal libru Sicilia bedda, da Nicolò Todaro, Lu piscaturi. From the book Beautiful Sicily, from Nicholas Todaro, The Fisherman. Lu piscaturi si senti abbanniari, lu pisci friscu ncapu lu carrettu. Tuttu cuntenti, firriannu li strati, e li picciotti appressu cu lu friscalettu. Li fimmineddi di casa fora currennu, lu pisci friscu piaci a lu maritu. Valanza pronta a cantalena dicennu: "Accattàtivi lu pisci friscu e sapuritu!" A picca a picca li genti s'acchiurmaru, sintennu ca stu pisci è sapuritu, dda povira valanza ci scassaru, poviru piscaturi avvilitu. Si vuscà li grana lu piscaturi, doppu nu jornu chinu di travagliu, ma li picciotti appressu abbanniaturi dicinu: "È lu pisci d'oggellannu!" Lu piscaturi nta l'occhi 'un ci vitti e a tutti assicutai a timpulati. L'aduri si senti di li pisci fritti, ma persi li so grana strati strati.